Dolrok jotono ani puila. Long live! President Debbarma long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai. Bubagra long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tubunai, tubunai, tubunai! O ha chini se! Chini se, chini se! Haradhan Debbarma ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Rosmi Debbarma ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Debbarma ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ni hor jolnai! YTF ni hor jolnai! YTF ni hor jolnai! President, block president, tarpore Chini YTF ni koi district, koi political district, chini oro district office kaisa songchajak. O district office chini YTF ni bagwi simi ya, Tipra Motha, TWF, YTF, tei chini Greater Tipraland chobano hamjagwi tongnai, bubagrano jara logirwi tongnai, joto Tiprasa dophani bagwino o party office habano, o habano ni bisingtwi kwbangma samung wngnai, kwbangma hamkraini samung wngnai, kwbangma discussion wngnai, kwbangma je bwskangni chobani discussion rok wngnai, o habano onek important. Tini o inauguration program o chini honorable o amchainino chini khasuksa jotoni dadu, chini most active leader, chini dadu Ananto phai manjak phaikha, chini district president tongo Da Rajesh, chini YTF ni central ni working president, most active, tai sara Tripura guri samung khai tongnai borok gwnang Prasmit Debbarma, tai chini YTF ni district ni president Hiramoy Debbarma, tai haikhe no block ni president tongo chini ako tongo, Adarsh tongo YTF sodor ni, tai emtwi no chwngno logi rwna hwnwi block ni, district ni, tai active warriors rok hai manjak khe chini sub zonal chairman bo tongo oro, borok gwnang Tapos Debbarma. Chwng o party office tabuk o Khowai district pura tabuk porichalona khainai bwskango chini Greater Tipraland chobani bagwi. Phainai 2nd December je Delhi obhijan bagwi kuno kok kwcharmung rok tora tong? Phainai chini Delhi obhijan bagwi ang chwngno sanai ang jotono toyar tongdi, ready tongdi. Chini o Greater Tipraland ni je Delhi obhijan chwng 2 tarikh o nokhornai, 5 tarikh o soginai. O obhijan ni bisingtwi jara jara thangnai, je je warrior rok, jara jara sengkrak rok thangnai, borok jotono ang koinai discipline babe chwng ma thangnai. Chini o Greater Tipraland santhani, chini o Greater Tipraland bagwi choba khaithani, bubagrano logi rwthani, chwng jotono discipline babe chwng thana phrubo, tei tong phrubo, tei phaina phrubo, chwng discipline maintain khai, peaceful khai, chwng o Delhi obhijan no ma khlainai. Hambai.